Yes, hello, hello. Eh, tara pa luo tin ce adek, wubed agonya. Eh, jo ma watye neno wa kombeddi ki panelist ma watye kedgi kombeddi. Eh, tinni eh, pud watye ki Muzee eh, Kilama, Paul Kilama ki Dr. Caesar Chaye ma gubiterowa i lok me tekwaro me opii i section me aryone i Acholi. Tekwaro me opii i kit ma Acholi ociro kwede bedo opii pa munu ki Arab ki kit ma Acholi surviving kwede ki kit ma Acholi ocako ribbe kwede kacel me tyeko peko ma kit egi. Ki ma pe dong wagal kare, eh, abiweko Dokta Caesar Chae bicako ki Muzee Paul Kilama obimedde ki jami mogo en obedo ka tittiwa i cabit mukato. Kit ma aneno ni i cabit mukato ma waco ni history ma wan eni pire tek wek wanen ka ma waa ki iye ki ngo ma nongo waromo timone kacel. I kare ca ni kadi onongo kin dano opokke ka jami moni tye ma myero gutimo kacel kong gibolo apokapoka moni cen gineno kong moni ma tye ni kit ma muzee Kilama otitowa i cabit mukato. Dokta Caesar Chae ka iromo cakone wek muzee owiny ka omed mege iye ci dong panelist romo medo wiye. Ci kit ma cabit mukato ni waco ni pol wan mukene ducu litino kwan tim. Apwoyo tutwal. An apwoyo tutwal Caesar nying twon chairman me mina kare. An amedde ki lok ma an nongo atye ka lokone cabit mukato. I lok ma an aloko kare mukato acako ki kare ma Acholi pien nying Acholi ma gicako tic kwede kare me acel en obedo en kare ma en Acholi me Palaro, Patiko ki Payira guribbe kacel dok bene lok man ni ribbe aye tekone nen to ocakke ka kenyo bene ma guribbe ci guryemo Nubi ma onongo gin gin Nubi onongo bene gin opii opii ma muno me Equatoria ki Arabo omakogi gukelogi okelogi ka lweny i Acholi ci dong gin ma otimme kare ma revolt mo obedo ni Madia revolt ma dong kingolo wi muno Equatoria ki Arabo dong en gin nubi dong gudong giyek i Acholi ento gubedo ki tim bwome maraco mada an awaco ni guneko Rwot Camo guneko Rwot Ojuko me Pabor ki guneko Rwot Kimoro me Atyak Ci dong man okelo ribbe i kin Acholi pa tiko pa laro ki pa ira ma dong gulwenyo calo Acholi ci guryemo jo-ni jo-ni dong gungolo nam gucito gujunge loka nam kunu ki dong mogo gucito aye tung Bunyoro. Man dong gin oweko an aye akelo lok ki gin ni wan dong watamo ni aa Jo-ni dong kiryemogi-o. Kare dok ru British dok ogorogi-o. British dok ogorogi-o me wek dong gubed askaris and ma gucito ka lweny i kom Nyoro and doki pien British onongo obino ka loc i kom Acholi i loc ma British tye ka loc i Buganda gin guketo lawanggi en aye obedo ka loc ento I Acholi British were hands on gubedo direct rule ma gubino wa ki askari en askari gi ma gudugo ni en dok kare nubi en jo ma kiryemo gi en dok gukelo ineno ci dong lok pe tum kekenyo en oweko waco ni lok ni kimed kong lokke pien ni kare ma dong gubino rwed Acholi onongo igi pe yom iye me neno ni nubi dok kikelogi oko. Ento ada gin guwaco ni pe rac gibitiyo en ki gine ki Lubritic eno gibitiyo kedgi. Aya dong Ngat acel ma onongo pe iye yom tutwal en aye Rwot Awic pien gingeyo en ngeyo atir ni Nubi aye oneko wonne Rwot Cam. En gitamo ni gwok nyo oweko pien ni Rwot Awic kimako kimako Rwot Awic kitero i buc i Kampala. Ci dong buc ma i Kampala ni obedo buc ma kilwongo ni house detention. I cere mo ma kilwongo ma onongo nyer nyer bene pe nyer en aye winyo ocako ni en dong etye kololo ci dong nying kabedo dong odoko kololo ma kombeddi wun wungeyo ni bene en i kombeddi ci gangi pa ludito mapol tye iye. Ci dong ngat acel ma oywek ma gikwongo en twe kenye ni en awic. Dong medde ki kenyo amito pye ki lok ni Newbie is not the that's not the end of the newbies. Yeah. No kono awaco ni en gin newbie gin opii ma kimakogi. Ento pe dong aniang the terms ma gubedo ka tic kwede under the British kono no calo opii en o nyo or employees pien kiketogi dong calo askari they were the first group of soldiers ci kono no British culogi nyo pud tye ka tic kwedgi calo opii dong I cannot answer maybe Mzee Kilama romo konye ka kenyo. Ento myero apye dong abin dong ni enoni pe agikki pa Nubi pien Kare ma dong wanongo independence ma dong Amin en aye dong obedo dong ladit me mony, Amin dok ocako coyo en Nubi en aye dong macalo askari ki dok ocako coyo gamente calo ocoyo i monye lutino Sudanese. Ngat acel ma an amito is not a good example me mino ngat acel ento amito tito ni wan Moses Ali ma wun wungeyo ma kombeddi wan watamo ni madi Moses Ali pe madi. Moses Ali obedo bari ma oa ki i Sudan en kicoye i mony i bar pece in 1968 no mono en amine ocoyo ma nyuti ka ocoyo Moses Ali twero bedo ocoyo bene gine jo mukene bene yeah doki gin ma these are my thoughts ni tye onongo lulweny mony ma gitye gilwongogi ni anyanya ma ma onongo gitye i South Sudan ma onongo laditgi tye en Lagu. Dong atamo ni polgi ka guwinyo dong ni gitye ka coyo mony ci mogo bene dong gubino gicoyogi oko. Ci dong anyanya odonyo i Ugandan Army. It said ni kare ma Amin toro gamente onongo tye bene ki an army of his own mostly made of en gin Sudanese eno. Other than jo ma kicoyogi officially ni onongo tye ki an army of his own ma bene okelogi wanaka Sangola. Yes, the other thing ma I can say ni ngo, from anyanya point of view, laditgi ma naka yang kilwongo ni Joseph Laguni yang oneno dong ni o pe gitwero lweny ci obicoyo agreement o ki Sudanese government me jwiko lweny eno ni. Ma te lokke ni actually it became physically impossible for him to sustain the group pien pien onongo gitye ka ringo gitye ka bino ka nongo tic i Uganda. Dok gin oweko anyanya bene gubino Uganda polgi obino ni wek lutinogi onong. yo me kwan. Mm. Um, pien yo me kwan onongo pe pe i Sudan. Mm. Ci dong lutinogi gibino um, gikwano en i Uganda kenyo. An, an adongo ki lutino uh, Sudanese ma okwano. Um, professor, you might know um, the late Martin Tombe ma en otiyo i kene i, i Botswana. Mon la mon dano ma wan odongo kwede, wadongo kwede from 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 tiro naka naka wacito kwede wa university. Um, ma bene wangeyo ni oh, you know, um, his, his families were related to this Anyanya thing. Ento, um, the parents gi were wise me neni gubin nongo kenyo wek gukwan kenyo. Mm. Gu- Gudongo kenyo gukwano gulu naka naka gumedde wa tin. Mm. Ci dong, um, those were, were some things. Ento, um, gin anongo an wek akelo ni Nubi ki Sudanese odonyo i Uganda pien kare ma Amin oturo gamente nongo in principle nongo giwaco ni um, it was a bloodless coup. Ni dano po- remo po oonyo iye. Mm? But Amin was very insecure ni en pe nge ka ka etwero bedo ma lutino Acholi tye i mony tutwal-li. Ci oweko oyabo a campaign i kom lutino Acholi the first second day of, of the coup Amin omonyo Gulu mm? Ai, i Gulu no tye polle lutino langi ki Acholi ma onongo uh, laditgi onongo tye captain obote meno oyu bene ngeyo ni latin latin wacel ma gilwongo ni Obonyo onongo tye en onongo tye airline tye ka um, helicopter pilot onongo tye i Gulu. Ci Gulu was the first place ma kimonyo mono onongo pe- lworo pa Amin niya en ka pe eta Acholi pe ebedo i ker. Mm. Dong kit gin eno onongo obedo ka timme ma joni eno ni gimonyo bara ki bara bara ki bara mm. ma dong giyero Acholi opat mm. ka giyekogi ah, dong bene pe gingeyo ka ma gucito iye. Ah, pol dano kok ma bene pe gingeyo ka ma lyel tye iye. Mm, Mono otimme marac adada. Mm. Um, ki famous gin ma giwinyo ni oh, ludir ludir mony mogo giketogi em, i, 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 i ot ka ki detonating bomb ma oneko giko. Mm. So there was a direct campaign me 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 neko Acholi ma en jo ma en newbies en ki Sudanese en aye dong gitye ka timone. Mm, Ci oweko en can mo den i kom Numi ma ma onongo calo pii dok resurface kare ma Amin otoro gamente. Mm. Now, un bene wungeyo ni uh, Amin otiyo ki organization mo ma kilwongo ni State Research Organization, State Research Bureau. Mm. My record actually tiwaco ni State Research Bureau um, eh, Bob Russell gin keken odoko i ocako in the 70s and the first officers me State Research Bureau were Yoweri Museveni gin ki Picho Ali. Mm. Kadi bed dong Amin I don't really you know tiyo ki State Research mukato ni. Mm. Dong ticgi um, cak kene dong um, um, pe dong arom medo iye tutwal. Dong kono aromo medo ni um, Amin onongo tiyo ki Sudanese ki Nubis i ame matek adada ma bene okelo um, ngur i kin lumonye kekene pien lamony acel ma onongo kilwongo ni uh, Charles Arube, Brigadier Charles Arube um, i mwaka uh, 1974 en otemo doro Amin mm. pien en bene kakwar en lok kacel keken ni ni Amin tye tye okelo um, Nubis ki Sudanese i mony weko dong Uganda mi dong odoko dong gin pa pa lurok dong mm. En okoko ni tye ka kenyo mm. Ka marac jo me Malaria Mechanized Regiment otayo gine um, Charles Arubeko en mene kinekeko mm. Dong um, mono mono wek akelo ka ma warounding iye lok me history pa uh, Nubis ki ki Sudanese yeah, eh, ka kenyo mm. Um, atamo myero kong an ami kare kong wek kala wota wota uh, Mzee Kilama romo medo lok ki kenyo. I'm sure he will agree, disagree with some of my point of view. Ento, that's that's fine. Yeah. Mm. Yeah, eh, wapwoyo tutwal eh, eh, Dr. Ikubo lok me cabit mukato ni maber tutwal. Yeah. Mm. Ento Ma mzee Kilama pud pe ochako gine. Amito en o clarifying kong because there is a thin line moni kenyo ma myero wabed a bit clear on. Lok me General Service Bureau ma gichako kare pa Obote ni ki State Research Bureau. Those are two different gine ma That's Kilama that's ko right. compare. Onongo gine gitye ki General Service Unit. Yeah. Ento guchako dok State Research Bureau as the counter intelligence. Bene. Yeah. Mzee. Gene Okay. Bob Asol gin kene dok aye ochako. And to State Research Bureau became such a big thing in Amin's time. Yeah. I'm sure Mzee. Kilama will have a different point of view on that. Yeah. Mzee, Fongdo met ko Dr. Caesar Chai. And then I would Professor Kongdo Yobe ki la mego Joyce ki Christine mego ki Latina achiel dong bitweyo te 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 lok ducu. Mzee, ite muted chalo. Yeah, mzee ite muted. No? Yeah, pauti winyo ne. Yeah, you are in the house. Oh, Yeah. the winyo. Wati winyo. Wati winyo Don't dong. go ajini. Aneno clip my wajini the host has unmuted you. Yeah. See, Okay. yeah, look man me gina ni me konga mone we ati. Pura po is from memory. Ni State Research Bureau apo ni kar pa min ene State Research Bureau wa chako winyo ne kere. Ma chieng cha wacho ni gina. Ladit kit ma pien gin ma tye no tye mung tutwal kiet jami aranyi mapol ma gubedo timne in Kampala and around the country. Oweko unlike General Service Unit, ladit kikome pe ki nye ono pe kingeyo openly. Ento kita ngeyo kere ni Farouk Minawa en ono ladit me State Research Bureau i kare pa min. I kare pa Obote ma po kita po kede en ono gitye ki General Service Unit ma ladit en omyero Obote kene dok. Ineno ki dok i lub kore no Jeremia Opira. Ineno ci dong i Obote 2 an dong atye kany pe angeyo intelligence service ango ma onongo tye i Obote 2. Someone will have to remind us about it. Dong lok pa Nubi again it's a long story. Kit ma daktar owaco ni Nubi kibedo ka tic kedgi i history ma mewa timgi weng throughout has been very negative in terms of lawlessness. Bwami neko dano, yako dano timo jami kwogi ni eni tye dong nen calo iremo pe omyero kiyubbe. Gukude manok i kare ma onongo Amin pud peke ker pud wanongo loc can anonga kong gubedo bene throughout the colonial rule Nubi gubedo ko kikeyogi all over Uganda ci mogo as far as Fort Portal bene nongo tye, Soroti bene nongo tye, Gulu kenyo bene nongo tye, Lira bene muni okeyogi ata and core center ne madit ene onongo tye i Bombo i Buganda. Ineno me Buganda ni awinyo ni kabaka aye ominigi pi kony ma gin otimo me lweny i kom Bunyoro. Dong lweny eno-ni lweny ma British aye ocako i kom Bunyoro, i kom Kabalega. Oweko Bunyoro mapol guto ki dong i nge loc i nge lweny British okwanyo lobo pa Bunyoro woko counties abicel kulu omiyo ki Buganda en lakodi tim ma ki leb tugi gilwongo ni impunity ni. En aye okelo conflict mapol i kin Buganda ki Bunyoro. I kare ca-ni Acholi were sympathetic to Bunyoro throughout i lweny eno-ni oweko gine Kabalega obino ocwalo gine ocwalo koko bot Acholi. Acholi ma kimiyo onongo Mahadis en jo pa gin-ni the false prophet Mohammed onongo kiwinyo ni gitye ka lweny magwar mada en i Khartoum ca ma gineke kwede Gordon Pasha ci onongo nyinggi oywek mada pi lwenygi ci Kabalega ocwalo dwon Acholi gumiyo okelo mwaka okelo mwaka obedo ladom onongo rom ki gina obwana me patiko gin onongo jo ma gingeyo leb Arab ci okelo mwaka otelo wi ludito Bunyoro rwodi ma romo adek me Bunyoro guwoto kwedgi i Cudan ki dano lumony ma romo miya acel ma gucito ki okelo mwaka i Cudan onongo gimito cito Khartoum ka nongo lumony Mahadis ma gubino kony Kabalega i lweny eno-ni. Rwodi Bunyoro ma en owoto kwedgi en aye acel kilwongo ni Lubulwa, acel kilwongo ni Muenda, acel kilwongo ni Manyara. Gumarac joni wotgi pe owoto maber, pe guo wa i gine Khartoum kikome. Onongo gimito ni gucit ka twere gulwong lulweny eni nyo lutok Turkey wek obin ka konyo Kabalega ki lweny eno-ni. I adwogine, pol dano ni eno-ni kineko giko i tung gire i lobo Dinka nyo mogo kimako giko jo ma dong odugu maber en okelo mwaka odugu ki banyoro mukene ma acel kilwongo ni Kiza ki Tabieta gin gu banyoro me Masindi. Banyoro acel me Hoima Bakasingsonga gudugo kedgi i Bunyoro i Uganda en gine mwaka bene odugo pe guto. So enoni nyuto ni kit ma ngat mo ceng ca openyo winy ango ki kony ango ma onongo tye i kin Bunyoro ki Acholi i peko me lweny enoni. Nubi on the other hand tye mege history gi tye long gulwenyo ada with the Mahadis ineno ci dong ma kitayo Mahadi 1898 guringi dong gudugu mogo botwa kenyo Acholi nino ducu en yom cwiny kiwaco oneko latina oweko gubedo ka jolo kaka ni eni ma gubedo maber kong bene pien onongo dic me colonial rule onongo tye pe giromo nyuto kodi bwami-gi ni kadi bed ite gulu kenyo opange ite kitgum onongo bwami mogo matino tino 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 onongo gitimo ci dong gunyuto rac agiko kare ma Amin okwanyo loc en aye dok kicako kelogi ka maleng i mony bwami dong omedde ameda i Uganda me nek ki tim bwami. Jo mukene ma okonyo Amin gine nek i Uganda en aye jo ma me West Equatoria pien tye lamunu mo ma kilwongo ni Ralph Steiner German mercenary ma peya Amin okwanyo gamente oboto omiyo instruction me cito Singapore ni Inspector General omak munu ni Ralph Steiner pien en tye ka training gine tye ka training dano me bino ka turo gamente me Uganda. Ci ma dong orema gutimo kit eni ada kimako Ralph Steiner kitero bot president me Sudan ma kiwaco ni munu ni dong biwaco ni nen calo ocoyo buk bene kulu ni en onongo pe tye ka training dano me bino ka turo gamente me Uganda. En onongo tye ka training dano me turo gamente me Khartoum pien Sudan onongo the north and south tye ka lweny. Ento ngat ma onongo tye ka training gine mony. me turo gamente me Uganda onongo gin jo pa Amin eno gitye i West Equatoria. En joni enoni aye kita awinyo kwede ni i passing out me parade onongo Amin dong okelo giko mogo dong dong tye already i Uganda gudonyo i mony me Uganda. Passing out parade me 1970 joni enoni onongo kingi dong Amin ocoyo jo mogo ma jo me West Equatoria ni gitye kenyo kimedogi dong ameda i nge loc ken i nge gin nge kwanyo gamente pa Amin. Daktar obicwalo gine email ma waco ni gine Moses Ali ocoyo buk title me bukke pe I don't agree with it pien ni title me bukke tye ni ngo How Nubians Shaped and Rebuilt Uganda. Mukwongo Nubians pe gu shaping Uganda they did not even rebuilt it. Culture gi mere me destruction ki bwami ni never left them. Pol jami ma gutimo was destructive. Ci title ma Moses buk eni atemo i gine Amazon pe anongo pe tye. Gwok abitemo nongone ka tye kicato i bookshop i Uganda ki ka mukene atwero nongone ki kunu. Ento pe I don't agree with the title. Nubi mere gubedo they were never in control of the country until Amin came to power. Ci kit ma gu reshaping Uganda kwede I don't agree with it nyo kit ma gu rebuilding Uganda bene pe aye ni gin rebuilding Uganda. In fact, they were very destructive. They can't build things. They can only destroy. Yeah, ene lok pa Nubi tye kumeno. The other side ma amito touching manonoki gine lok me opii. Buk ma Albert Lloyd ocoyo ma kilwongo ni Uganda to Khartoum, Life and Adventure on the Upper Nile. There's something interesting i lok kom slavery ma akwano pe bor akwano mere manok the relevant part keken. Ma gin dok tye ka waco wa another aspect of slavery ma nyuto ni wan actually bene somehow without our own fault were benefiting from slavery en aye ni kare ma en oo i aloko lum en Albert Lloyd orwatte ki rwot aloko lum rwot ojigi dong en waco ni I found several Banyoro who had been bought over the border brought over the border by Kabalega and sold as slaves to the Acholi. But all these young men with whom I conversed said how they were happy and that they had no desire to return to Bunyoro. They had married Acholi girls and had homes of their own. It was good to them. What more could they wish for? You see, this is a different kind of slavery. It's not much of a slavery. Ki wilo dano ni awila ma Banyoro obedo ka catogi, Acholi owilogi. And that's a reverse kind of slavery mapat dok mada. Labol bene dok tye mukene, Lacero bene ocoyo ni onongo jo Alur ki jo nam gubedo ka cato danogi i early 1900 ki joko enoni officially i 1914 en aye dong cato dano. Dano bene Acholi bene guwile mada ki dano ma onongo a ki gine i loka Pakwach. Ineno? These are strange aspects of slavery. Akelogi pien ni gine it's all about some kind of slavery. Ento pe kit slavery ma wangeyo pa Arab-bi. Ibino gibino ki absorbing and you become lapaco. Ineno? So population mogo ma nyuto ni Banyoro obino i Acholi lakore kiryo. Ma tyama angeyo mapol en aye jo ma guringo lyeto me lweny pa Banyoro ki British en aye Acholi absorbing gin mapol gubino i I te Gulu kenyo pe angeyo ka mogo bene onongo tye Kitgum ma gu settling iye macalo ka in lapore tye ni kabedo mogo Gulu calo Kasubi gi meno oa ki i leb Bunyoro, Kanyagoga gi Kanyagoga atamo ka dano ma ngeyo Luganda manok is a cold place jami ma tye cold so I imagine it must be a cold place an pe angeyo Luganda that much but it's a Bantu language anyway so Kasubi, Kanyagoga and there's another place ma kilwongo ki nying Bunyoro leb Bunyoro. So Bunyoro we are very much integrated Banyoro i Acholi pe gukelo ayela mo. So this is another aspect of slavery ma waci myero gine dano onge ni wan bene benefited by wilo slaves but it's through no fault of ours. Dong gine tim ma min otimo going back to it oweko nubi mapol kare ma min oto guringo Musa Musa gine Musa what's this man Musa Musa nyinge mukene dok rwenyo en onongo yam tye driver me BAT Gulu en kare ma min i kare ma min tye i ker odoko dano madit he was deputy mayor Kampala tye ki factory bene ki ngo odoko lalonyo mere matek mada dong i kare ma min to an dong atye kany winye ni otemo ringo me laro tung Sudan ci onongo heart attack oto mere ki kore yo ma peya ogulu en tye ki nyuto atir ni joni onongo ngeyo bal gi liweng ineno gin gulokke aloka i komwa kit ma kombeddi watye ka neno jo mogo ma yam Acholi okonyogi gitye ka lokke i kom Acholi en aye ka yam diro maca piny lokke myero kinen maber mada lurok ma bedo i kin dano ineno so atamo ni lok me slavery pa Nubi in particular ki bwamigi tye reasonably well documented ento tye dog kaka ki dog kaka lweny mogo ma gukonyo iye gine i Acholi ma gutimo bwam iye en neko Rwot Camo-ni meno they participated in lweny in 1887. 1886 kong gin Nubi gulwenyo i kom gine i kom Payira, Pader ki Pajule ma Payira ki joni combined in a group in 1886 guloyo Nubi o ki ogwok jo ma onongo tye ka konyo Nubi. Lweny enoni ocwero cwiny Arab mada oweko dong 1887 the following year Arab dong guculo kwogi i kom Payera oneko kwede Rwot Camo enoni ma gin Nubi took a big part. Awash Effendi ma onongo tye Patiko station en Nubi ma onongo loyo station en aye dong obimiyo evidence ni wang pien ni Padibe ki Payera onongo monone pud tye doki Padibe obedo ka waco ni wi Rwot Camo tye i bulgi. Lokke obedo lyet until in early 1950s ma awinyo ni kicwalo ladit Acholi mo ma onongo tye senior police officer en aye obino ka checking bul pa jo pa Dibe ka wi Rwot Camo tye iye ada ci kinongo ni gin mo peke obedo mere ngala i kin Payira ki pa Dibe dong Awaci Effendi ma onongo tye en gin ma kipenye En aye owaco clearly ni wi Rwot Camo kitingo kitero kiwok kwede i tung Dufile i Madi ka kikato kwede i Gondokoro macok ki Khartoum loka kulu tung ca ki Khartoum. So en lok me slave tye dwong pien okeyo ata lubo kit ma clan ki clan. Polle ma tye well documented ene me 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 ka jo pa Tiko. Yeah. So Opwoyo. yeah, that is my contribution. Yeah. Opwoyo, opwoyo tutwal. Eh, Professor, dakika ariyo adek mo. This is the final leg of gine lok me opii ma iye Acholi. Lok me laro lok kom opii i Acholi. Eh, Professor. Pe watye winyi. I think you have muted me. It winye dong. Winye dong where? Yeah. Okay, so Yes. komukwongo tima kica pi olo acen ya pinye tim pe obedo maber tutwal ci dong wote obedo tek. An pe atye ki lok mapol atamo ni ngec ma daktar omiyo ki ngec ma Mzee Kilama omiyo pire tek tutwal ci dong man bene gin ma tye nyen botwa wan jo okene. Now gin acel ma an amito wacone ene ni ceng ca acwalo bot Dr. Caesar Chayo buk moni ni ci dong awacci en myero ocwal bot Mzee Kilama wek onen ka en romo nongo buk enoni ka pe wan waromo nongone ki gwok Kampala ka tye pien atamo ni bimitte ni kit ma Mzee Kilama gin ki daktar gitye ki ngec i ngo ma yam Nupi otimo gin giromo miye rebuttal Actually, my aim was ni ka Dr. Gina ca Mzee Paulo Kilama romo neno kwano buk enoni en romo miyo a very good rebuttal pien ka kite en tye ka wacone ni Nupi were both victims and perpetrators of violence. So the turbulent period ma otimme i nicaka ki Sudan me bino wa i Uganda, all lupi gibedo ka tic kwedgi and so they were victims but they also took advantage and became also political force, different political forces. Eni pire tek ni I think there is need for a rebuttal to that book. Pien it can be go contributing the development. Ci ki dong gin ma agikki ma an atamo ni twal man bot Mzee Paulo Kilama en aye ni history eni ni ka bed tye bits and pieces ma nongo tye fragmented myero wanen ni gicoyo giketo i coc pien jami eni tye ka rwenyo nen wan jo okene gini weng nongo pe wangeyo kit jami Okay. Kit Yeah. history enoni ci ka pe giketo i coc history eno rwenyo ci I have a little form mo waket wunu i coc even if it, it means ni serializing it to some kind of online media wek gin eni okati ka maleng pire tek adada. Ngoleo. Tye ka ngoleo. Eh, daktar line pe tye maber ba. Yeah. Eh, wanongo pud daktar po ya obino. Lamego Joyce. Dakika ariyo, achiel ariyo mo. Megi bende tye muted. Pud tye muted. Host myero unmuting gi dong. Host irom. Eh, depend. Depend ko ite mute unmuting gine eh, Joyce. Eh. Eh, lamego Christine. Okay, atye winye. Okay, yeah, okay. Yeah. Okay. An apwoyo tutwal, apwoyo wun panelists ducu gi host ma wutye kany, gi jalo ducu ma komedi gitye ka nenowa. An gin mo mapol tutwal ma aromo lokone pe tye pingo ni topic eni pe aniang iye matut. Atamo luditowa aryo-ni guloko maber ki professor bene omedo i wiye. Amito pwoyo iye ladit Paul Kilama tutwal pien gin ma en oloko-ni gin ma tye into details ki jami ma otimme ma onongo wan jo mukene bene pud pe kinywalowa. Ineno? Ci gin mo ma aromo loko iye mapol tutwal pe. Kono dong atye ki peny acel keken ni, kit kite kite um, Nubi kacel ki Muslim onyo Arabs onyo Islam, what are the difference between them? Are Nubians uh, Muslim, are, are they Arab or they are Islamic? I don't know. Pien uh, history pa Nubi waco ni go are father from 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 Egypt. Ci dong ka waneno jo mukene i Egypt pe gitye Islam onyo pe gitye Nubi. Ci i Acholi eh, gibedo ka lwongogi ni Nubi wa Islamic weng gilwongogi ni Nubi. Ci origin pa Nubi tye macalo Islamic onyo tye macalo a tribe. Ah, ci En ni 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 calo Caesar ni Caesar romo. Okay. Muzee, iromo gamo ne? Yeah, Nubi, wan actually walwongo ni Nubi ni. It's not a very correct classification. Pien ni the real Nubians tye between north of Sudan and southern Egypt. And the original Nubians kikome gitye iye watin bene wadye dok gurii kenyo for centuries since ancient Egyptian time. Gin myero obed part of the Kushite Empire ma i classical history gilwongogi ni Kushites. Ci Nubi en ma wan ogine kede ni I think is a misapplication of that word ni Nubi en ma wan walwongo ni Nubi ni they are not really the real Nubians. You know dong misclassification gilwongogi ni Nubians. Ento i atine joni inoni mere riffraffs ma ex-slaves pa Arabs. Gin pe tye Arabs. Ento gukwano Islam predominantly gin Islam. And sometimes people confuse between Islam Madini ki Nubians. Most Nubians polgi tye Islam, maybe 9 out of 10 tye Islam. Ci dong oweko dano gi mixing up ni Nubi ki Islam, the two different things. Nubi kaka or some kind of gin wek apo ki i Europe kany kilwongo ni gypsies, kaka ma lak ata. Ineno? Gypsies i Europe kany gilak ata bedo i tents ki ngo gini. Gin cok cok kiti enoni. Kakare. Rom ki lukwat ma kome tye ka yelowa ni. Gilak ata. Ineno? Ci Nubians are the real Nubians ki Northern Sudan, South Egypt. Ento ma eni dong an actually walwongogi ni Nubians. I think it's a mistaken classification. Yeah. Dok bene jo mukene ma gudonyo i din Islam ba arwatte ki alur mo ma tye Islam, a prominent one. Giloko en leb Nubi enoni. And leb Nubi ni enoni is not even a language in, in Pidgin Arabic. Pien ni rom aroma ki komedi wanongo ni lu West Indies tye ki pidgin gi ma pien lebgi ki gina gi culture gi weng orwenyo adopting culture pa muni pien gubedo slaves bene ineno so ka in itye slave you lose your identity you lose your culture idong mere dong gina a mirror image of your master en aye Nubi tye kumeno they are just mirror image pa masters gi Arab Okay. So, ento leb ma giloko ni tye broken Arabic ineno pidgin yeah Amen be gwany maber pien pol kare abedo ka getting confused ni eh, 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 Muslim weng gilwongogi ni Nubi, Nubi, Nubi. Ci dong waniang ni Nubians go a ki Egypt. Ci dong dano mukene ma tye i Egypt they are not even uh, Muslim. Ci dong watye ka ketogi i agulu acel ni gin weng Muslim. No, kun no Nubi ni kara is a tribe or is a, a tribe ma go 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 bedo i under eh, loc pa pa Arab. Eno ka kenyo ni aniang gin mo mapol tutwal ma romo lokone kakany pe an apwoyo mere ken dano ducu contribution ma jo ma dong gumiyo pe aniang i iye matut pien eni man history ma mako kare macon gikono dong gin manok keken ma an abikwano en aye ni kare en ma Nubians gubino i Uganda settlement gubedo i Buganda kacel ki i lobo Acholi meno gin ma ma akwano iye ento pe angeyo iye gin mo matut tutwal apwoyo tutwal. Okay. Eh, bombo, gubedo bombo, gubedo bombo pole. Gitye bombo bino wa kombedi. Mm. Eh, Christine, Christine. Eyo, eyo. Eh, apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. Um, amoro wa weng. An, an abedo latin ma adongo i kin, kin en Nubians, eh, nongo watye ki Nubians, Kakwa, Pot poto. ah, ki dong kaka mukene weng. Mm. Ci kabedo eh, ma daktar olwongo nyi, gin, ma ladit pol olwongo nyi Kasubi-gi, Kanyagogagi, meno ka wan wadongo wakato ki iye, wacito me cito ka lega i Odi Rosari. Wadongo i area ma kilwongo ni Lalia Primary School. Wakwano ki lutino Muslim keken, kono en Muslim ki nyo Nubi wa ki kakwar weng. Yeah. Ma uh, gin mutimme kenyo ma wiya po ni jo ma gibino abina kabedo ngomi gwokke kwede gin gibilokone giloko doko um, doko peko kit ma dong kobedo nyo bed dong tye ka timme. Amin dong ki en ka kwar eno ma gubino ki Nubians i kare mo dong ma min tye ke kiloko gang nino kwano nino kwano ma kikwano man ceng baraja wa ceng abic kiloko ceng abic pe wakwano ceng abic bic Muslim gicito ka lega wan wabedo gang wan dok wacito ka kwano ceng abicel ma te lokke ni lutino dok gikwano ceng abicel Enoni en aye effects eno me neno en ka dong culture dong orubbe nyo kaka mukene mapat pat obino odonyo i ngumi ci jami ma kumeno timme eh ci pa an kara pe abiloko madwong tutwal gin mapol mere peke ci ya apwoyo tutwal me winyo lok en kit me newbies kite jami weng kite ladit oloko kwede wa even doctor and professor bene tye ka making a valid point ni jami ni myero kico piny kadi ka kicoyo in points bullet point points ci gubedi on the internet konyo ya apwoyo adwoko ceng bot ci Caesar Yeah, apwoyo thank you tutwal. Eh, Mego Rose ki latin acel tin pedo. Eh, tye Latin muted, acel uti pe. muted. Mm, Eyo. ah, acel Mego mego acel Uti pe mito lok mego. Ah, loko mapol Eyo. pe wa dong wan weng wadonyo i cukul yo. Wan weng lutino kwan ya gin aye tye ka loko ni wan dong olubo aluba wawinyo wamako. Wan bene wadongo en ki gulu kenyo onongo kakane dwong ba iwinyo jo mukene we wan bene wan bene madi wan watye waco wan lukoc wan madi pien wadongo kacel kenyo wangeyo ni wan ducu dano acel. Kirombe kenyo onongo madi ki en nubini ki banyoro meno wan weng kirombe kanyakoga ki cubi nongo weng kaka eni weng tye iye ki wan acholi ci poko wa tek wan weng acel but dong en kite kiwaco ka inen dano ma dong ori ka moni ada ki kwanyo ka moni doko megio ci omyero kigwokke tutwal ma bene en kita Christian owaco ni kombeddi dong tye ka time jo mukene niang iye jo mukene pe niang jo mukene dano tye ka tic matek jo mukene pe pe ngeyo tic ma luwotgi tye ka tic i lok eni matek-ki ci an alego wun tar pa luo wumedde ki nyuto ngo mumyero dano gunen ki guwiny ki gugwokke kwede pien lokke tye ka doko marac tutwal ci lok mo mapol ma an aloko pe apwoyo wun weng apwoyo dano ma tye ka winyowa ki ka nenowa bene dong lok me opii opii nen dok obidugo ba ka pe wagwokke wunu ki dog lutinowa ma wan watye kwedgi kombeddi-ni pien lutino kombeddi tye ka kelo lok ma pe rwatte an apwoyowu tutwal. Apwoyo, Lady apwoyo, Grace. apwoyo, Yes. apwoyo, apwoyo jo ma tye ka nenowa ki ka mapat uh, eni mere kwan ineno kiwaco ni in ka pe ingeyo history nyo gin ma mutimme i angec weko dano poto i bal. Pe giniang ka ma gicito, pe ingeyo mac ma ibidonyo iye. Lakodi lok-ki eni ka wan pe wagwokke ma pe wacung kacel, kabedo ka lweny i kinwa, kabedo ka loko lok apol, wabidok en i opii eni. Bedo opii pe tek ka imedo ki ming. En aye nen calo wan watye ka timone. Ka wamedo ki ming, wabidoko opii maber. En aye gin ma an message ma an awaco ki dano ni ka pe wacung wunu matek macalo Acholi, wabidoko opii i gangwa. Wabidok iye opii mayot adada kit aneno ka ma kite watye ka cito kwede ni pien ka kar lweny i kom lameroke opii ma gudonyo i ote wan watye i lweny i kinwa eni pe gin maber pien nen eni gin ma yam otimme dok obitimme ma myero dano ogwoke en aye gin ma an awaco mere message ma an atye kwede bot dano eni lok ki Nubian ni Kit ma nen kiwaco ni Nubia-ni polle gitye i Ejipt, i Aswan. Jo-ni ca-ni ka in ineno kiwaco ni wa Pharaoh, cal Pharaoh en ma kinyuto-ni, kiwacci gin ocol, gin nongo ginubian. Jo mukene-ni eni mere dong gugene kite kiwaco ni jo ma dong odoko mere jo ma opii, opii ma dong gukwanyo ngo, tic pa jo ma yam omakogi. Lebgi pat, leb Egypt, Arab me Egypt pat, kadi me North Sudan pat. Jo en ma botwa en eni man nubi mo ma bene pe bene en kede wa pidgin gine mere pe lebba bene pe niange but Nubians kikome tye i Aswan i Egypt ki dong en Northern gok Northern gine en Northern Sudan. En ma botwa ni mere kilwongo gin ni Nubi, Nubi, Nubi. They are not Nubians. Jo ni cani ka in inenogi, gin gubedo cutara, cutara, Nubians kikome ni. Pe gubedo calo jo ni eni, gubedo Arab, Arab. Yeah. En aye lok a an amedo mere en. Apwoyo. Yeah, wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal. Idi ben ka iyubo iyubo coc mogo ma dano ocoyo kuno, Eh, lok ma wagiko kwede kita eh, Lady Grace ogiko ni eh, lapeny tye acel keken ngo dong ma weko cwinyi cwer i kom omeru nyo i kom i kom lameru i kom ma dong bino ki twon keco mo dong ma dong matek makato komi ni ngo ngo ma weko in dong ka ikeco keco mo ma dok bene nen calo keco i kom lumone pa Acholi dok gine pe dok ikeco tutwal ngo ma nongo tye i cwinyi ma weko ikeco kit keco eni bedo pii pe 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 pe, pe tek wa ka, ka, ka pe wa managing diversity wa maber e, e tam romo poke but kit atye inene kede ni bedo calo cwer cwiny ma dong ocito wa i cwiny dano matek tutwal ma walego ni ni kong kong dano kong ojuk cwinygi lakite mo keco moni ma dok ikeco i, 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 i jami me lobo eni ma dok i kom omeru nyo lameru ma kato kato laco ni atamo pe bikonyowa matwal e, koko wa mere tye kumene keken ni wan watye i loko lok me loko pii eni bedo pii pe pe tek ka pe ka pe waribe uh, uh, man pwocce ken e diben ka coc mogo tye ma dano tye ka gine ni tin dong ada ada kong dong oyub kiyo ne kong me kwano me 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 kwano coc ma tye comments tye calo manonok diben Right. Ati ati winye. Awinye. Eh, eh, man watye gi eh, lok mua ki bot ominwa Isaac Okello Adugal Wa ni good evening members. Wan apwoyo omego Okello. Ki wa ki tye mua ki bot ominwa Daniel Ayera en owaco ni thanks for introducing this the Ben Lakwed TV. Apwoyo. Watye bene ki ngec ma a ki bot Charles O. Kagwa, en otito kany ni lok kom opii mukene bene guo i cing Acholi kun gumako gin i kare me lweny ka kelogi bene polne gupoke ki i dog kaka ci gidoko Acholi. Mm. Man bene a ki bot ominwa ma gilwongo ni Janani Okweta. En owaco amoto wun ducu ma wutye i panel. De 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 ber mada me winyo history eni. Ento ludito en eni myero gutim research maber. Iyo. Eh, wan Eh, man wapwoyo. man lube mere gi gi- gine gi lega pa pa professor ni myero gico jami piny. Kakare. Man bene a ki bot ominwa ma gilwongo ni Komboni Daniel wi lobo. En ocoyo kany ni, Pwoc madit cito botwu pi pwony mabeco atika. Legana tye ni Rwot Lubanga ogwok wun maber i kare ducu. Apwoyo matek. Wash hands, wash hands, wash hands. Tamo eno ni is some kind of uh, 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 yeah. Gi dong bene mukene oa ki bot luwum odwa, en otito ni mego oweko anyero tutwal opii. Tamo waco mego Oh, mego mego iyo eh. Eh, bedo pii pe tek. En neno do. Luwum bene luwum odwa bene otito kany ni dano ma tye ata ata i Acholi pe ngeyo leb Acholi. Lok mere ata ata. Wunyo nongo waci lokke tye ata ata kare ducu nongo pe ngeyo leb Acholi. Mm. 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 Yeah. Okay, opwoyo tutwal lamego Joyce me Atimo otimo kare leb Acholi mukene dong tete ba. eh, you know, eh, lamego Christine ko itele wa lega wek watieki wapwoyo panel panelist ma tin go muzee eh, Paul Kilama wapwoyo tutwal Daktar, ya wapwoyo ki tutwal. me me medi wa ngec eh, ki daktar. Eh, Ata wun iweko wun aryo ni dong ya assignment tye me coyo jami mogo Mm. ma ma myero giket piny kacel. Eh, lamego Christine ko ilegi wa dong wek watiek kwede gin. Eh, atidi be en kare pa mini ma dong guringo ni tye ki Nubians mogo ma gudong ma cwinygi gire obedo tek be gudong actually pe otimo gin mo i komgi gin guringo ringogi ma polle weng oringo ah, jo mudongi guloko nying nying lutinogi o ki nying Acholi Eh, moni no kilwongo ni Aluko ento en gin gilwongo ni Aluku Aluku and then gilwongo lutino mukene nyinge Oto eh, wan be i kenyo be wapwonyo be leb calo motgi ni kabara sunu kabara maa ineno Gel ki Calo- piny. Eh, eh. Pele mon aryo okato eno pasija pe aniang ka di ben tye ka neno ne. Um, dano aryo gucoyo message pud okato ca mo. Eh, gine messages tye aryo kany ngat acel ocoyo kany Okeny Pennington ni great to see and hear about slavery. Eh, ki onen can ki obworo ki ki tye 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 nenowa ki i Palabek i kal obworo. I really, I really appreciate you people. I'm off. I'm Onen Dennis Langoya. Reverend Mon Reverend Penningham Okeny from Oh, man, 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 okay, okay, ati ni ane ki mado pi. Mary Mary, yeah, no doubt. No doubt. Wapoyo, wapoyo, wapoyo. Aneno pichi tye maber mada uni, aneno uni eh, eh, nyeko me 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 palo gari nyenga. Eh, correct, Johnson. Eh, Johnson tye akonyo maber mada. Foyo na chwech. Wan opwoyo tutwal. Okay. Yeah, me agikine eh, gin eh, Christine mi legiwa but ma pire teke ma wanwoyo lakwedi cwe cwiny moni en ma koni ka lamiro bino mako wu calo pii ni waweko obedi Eh, ke cwinye dok okato kakare o i cabit moni eni an opwoyo tutwal eh, Christine ko ilegiwa wek watiek yub Eh, Pui pi ber kite, pi ber kite me cweyo wan weng ma watye i wi lobo-ni, pi ber kite me gwokowa wan jo ma watye i wi lobo-ni. Pi man dong alegi ni Gubedo watye kany calo tara pa lwor an watye ka tito lok ma yam otimme macon ma wek lutino ma bino anyim bene gunge ci wapwoyo in Rwot ni ikonywa ki tito lok man itirwa iwek jo kit ma kiwaco kwede myero kico piny wek kico piny wek lutino matino-ni gupwonye ka kiwaco ni ka pwony peke history pe ngat ange kwene bicito iye peke. gitimo jami ma pe woto atir. Pi meno, dong alego ni ikonywa wan jo me tara pa lwor dok ikony bene dano ma tye gang, acholi ma tye gang, ki peko ma kobedo tye i lobo ma ka ma acholi bedo iye. Lacwec walegi ni icwal cingi, irye cingi kunu ijuk peko weng ma tye ka yelo lutino acholi. Gin ma kobedo tye ka acholi tye ka kato ki iye, tur cwinygi kwe cwinygi. Pi man, alego bed pi wan weng ma obedo watye kany ni Lacwec obed kedwa, wadok gangwa maber, wamedde ki tiyo gin mo watye ka tiyone maber, wanga dok warwatte nino ma Lacwec dok oyubo. Alegi i nying Rwotwa Yecu. Okay.